klam bha ya i, neitæ i daw u sñiawbha ham ya noh pathar, khamtam ya ki plastic. Tæ lada i dooh i ya ki dieñ ki praw ka jingim yong i leh. Ka Seiñ Raij Phramer wa da rah ko ya kani ka rong ka rup, da kawa ong ya i chibun ki message. Ka jingkhooid man ko kawa emkaam bha ya i, neitæ i daw u sñiawbha ham ya noh pathar, khamtam ya ki plastic. Tæ lada i dooh i ya ki dieñ ki praw ka jingim yong i leh da kut. Neitæ i daw emkaam bha u sumar ya ka mariang deiwa thung i chibun ki dieñ, kamjooh leh deiwa sumar i khamtam iwa noh i ya ki plastic, mhor noh ko jakhlia i dei bha pynjot ko ya ka mariang. Wei da yoo phi leh ha kani ka sngi kawa katni ka climate changes man ko kawi ne kawa man challenges bha ya i ki bru ha sla pyrthai. Tæ i daw emkaam bha u sumar i ya ka mariang khnang yow yoh i u yoh ka jingkoit jingkhiah. Neibhah kamwa da tip phi waroh waroh wa ka jingkoit jingkhiah man ko spah bha ya i uwi pa uwi u bru hei jingim yong i. Tæ i daw emkaam u pynkhooid i ya ka mariang kamjooh leh u yaleh i thung dieñ khnang u yoh i u yoh ki lyer kiwa fresh, u yoh i leh kamjooh ya ka jingkoit jingkhiah. Tæ deini kyntien, khublei chibun, chi hajar ho. Hello. No child abuse. Ym hoi u leh beiñ lane ym hoi u pynchitom i ya ki khynnah. Toh o sek teiñ teiñ sneiñ kyntu i ki, chrai mai ki, hynrei toh u tip ani u sneiñ ha kata ka rukom ym hoi u man ki hadooh wa da poi ki cha katæ ka stage wa ong ki depression ne. Toh u sneiñ u kyntu i ki, u pynyoo ya ki kamno u im ki cha sla pyrthai, ym hoi u dat beiñ u dat thok i ki. Wa le man ko phone addiction, wa soo man ko phone addiction. Ym hoi wa re u e i u kyndeh phone ki khon ki kti, khamtam ki khynnah, neibhah manda yoh addiction cha ka phone, tah ko ya ka jabeiñ ka jingmut jingpyrkhat yong ki, tah ko kamjooh leh nadong hadong, tæ i daw.